Hai, jakko dokko hai. Ian candidate gital. Da·alo anga dingtangmancha Nokgipa Isolko mitelna sika, angko ia songona, Gimegre songona, da·alo iano kal·susaaniona okamateming angko dilbahani gimin, anga Nokgipa Isolko mitelchengna sika. Team ge·gnisan da·al Rong·adatgreming aro Banranggre songni panterangsan da·al final-ona sokdoaha. An·ching ma·sia, an·ching kal·susaani, an·chingni be·enni, gisikni an·senganikosan ong·ja. Indiba an·ching chadambe sakantikon indakgipa sports aro dingtang dingtang kal·susaanio didinaba nanga. Maina an·ching gimikde poraia skiaosan ong·ja, indiba an·chingni talent-ko ba an·chingni uia changa sapanikoba mesoknaba da·alo na·song iano Gimegre Football Association-ni chadamberang na·songko iako dakdileming da·alo na·song ia platform-ko ba ga·chataniko man·engani gimin anga bilongen kusi ong·a. Aro mikkangchi indakgipa ong·anirangko anga didiangna sika, maina indakgiparangko ong·atanioba an·chingni chadamberangko dingtang dingtang namgija bewalrangoniko naljoke aro chel·e rakkia ine anga ka·donga. Hands, everybody. And everybody just clap your hands. Everybody. Ripeng chame nama nama. Chachi mahari angenma. Ripeng chame nama anma. Chachi mahari angenma. Dongengana arabano sai. Mikkujano ong·ni nokkode. Oh, onomil a, onomil a, onomil na belongade. Parian a, parian man·a arian an·tangko sing·e. Iaba, ono man·a, ono man·a, ono man·a. Arian a, arian a, arian an·tangko sing·e. Arian an·tangko sing·e. Arian an·tangko sing·e. Re·angjo chasong bilsingsarang, chingni ka·sagiparang. Re Bapu Jawahar niwarang. Re·angjo chasong bilsingsarang, chingni ka·sagiparang. Re Bapu Jawahar niwarang. Donsogimin boksisrang donga. Uni gimin runners up-rang ia present-ko ra·epabo, captain, runners up-ni captain, Bandangri. Hai, jakkaltokbo hai. Mande ka·sigipa se·baenga. Maradonani maibasa. Hai, jakkaltokbo hai, ian.